tunruma hian sarthi thla chungchang kan soi dawn ani kan no pan velai chuan ni hualin chimba lang deuh hian azambial kul thina keini no pangta chuan sarthi an omani yang sarzame kan ti thina ma se then khat chuan chutiang chu sarzam ni love anti sar hi chini than sar le thi sar a oma kapa min hril dan chuan than sar chu kho chhak lama chimba lang lam dewin kol kil top lama kwal velovin angili da zawa chutiang chu alo lan chuan miro puile mingthang an piang nia an ngai thin ke ngei poin voi khat chu ka mu ve to pu james to khuma tong un hril fiana chuak masalama khan than sar hi ka hriat dan ne na in anglo taka hril fia ani a ma se chuan nun sang ni sopare ta chuan ka hriat dan ne na in milche in sar tia aron hril fia ta a tin thi sarpo chonu hera khothlang lama chimba langin toite in azam thung ni in asoi engtin nge in hriat ve da ni hlomle engpo ni se helam chu kan soi tum ani lova hriat na ti zawa kan thu puya lu ma in ka han soi lo kani e kan thu pui lama lo lut toila ka thian te thil ton makle lo om deuh ka han soyanga aizola apate nen ka thian pakhat chu an kala an kalna motorero ain anglova apate chu motor maruti 800 in an kala ani yero chu bike in akal thunga zanrei lama aizola tragin an hota a ani ba ka ho ti taka anhunga apate maruti 800 aron kalve bok nen chuan anin thlauta viu maya kho pakhat alo kom ve thin te khuwa atlan pel tur kong kwal thlen ma hret kong sira a thian pa thi to chu korwar ha in alo thureng maya a thian pa alo kom tam em thin ania a bike chun ena a mel le pianzia in kim hairual ani lo atlan pel zoka ma se apain hetianga thian te thi to anronin lar hi chuan soiduan nei ni ati thina atlan pel zet to na in ka thian pa ni sia soidu anei ni yang atia a chakwal zawla ya akwal ngal papa alet le ngala ma se khamikar momda po tling lawa khan alo bo man dai mai ni ti chuan bidang ka mu sualte lo niang a alo ni chuan an local somte po aniang atia thlang tak thlengin atlan let le a ma se a mulova a handinga an hnunga local apate a phone ngala a omna han soi chuan an ron thlen trep to thu an soya apate an ron thlena an hne na mi in ron to kem a han ti chuan apate chuan tok lo an ti ani a thu hrima a kalna thleng po hi ke chuan kalna man a om lova ti chuan apate hne na thilom zia a han soi chuan apate ne na ron chuang pakhat chuan engtin nge moi run let le ngam zoka ma ni le ngalin alo ti ni ka thian pa pakhat thingtlang lama om tluang te po an pick up in aizola akala chomi tum chuan selling le phai bok in kara motor kongthanga alo tlan liama an lo accidenta chu an buai puya kongthlanga tanga la chuak tu te zinga po atela thile hliam te po a mu chiang hlom khop maya chumi hnu thakhat po ala tling lawang ti vela chuan atel lovin a motorin midang an chuaka a motor chu na savak lovin an accident hantila an vati pala chumi siam tur chuan aizola ba akong kharle binet cover vo lovin atlan thla a chumi an siam zo chu zandar som bakhat vela aizola tangin ama in a hoa hetiang hi a hlawak ngai lo na in hemizan hi chuan engmoni takin amul tlat maya lo ve deuh hlek da anaya ama tlong te hi zu han in ve zo han lem ve zeu ching ani a chu wak chuan tuikhur hlu vela zu ala koya chu anei tu ten an ina in ngal an phal lo wangin selling bula ka dinganga ka in chhoma yang ti in lo chuan harfi min atlan hole ta a ma se engemo rirunom lo na riu kha ala nei tlan reng maya
helai tuikhur hlu le selling in kara hian enge moton an nei thu hi mi in an soi neu thina an soi pakhat chu zan reya mania bike chuang pakhat chu nula in alo phara ani chuan ngai that lo na po nei lovin aphura reilo te ya thilrim che em mai arun nam huka a bike po rit tak phurang main a chak theilo ani ome tin a chuk lai po a hriat mi alovin chu nula chu alo om lo le dai bok ti angreng te chu soi a oma chung te po chu a hria a rilru chu anom lo tel mai chu tiang deuh chu midang po in chulai vel in kara chuan an tong fo to a an soi po kan hrenul mai thei ti chuan tlong te chuan a hma accident a buai puina a thlen chuan ma ni ya kar khong re taka kala kan ton chak lo ber tur atong tatlat mai accident na buai pui tuma thijinga tlangwal an zon chua a mel po mu chian em mai kha a motora asira chuan aron chuang thlat maya atira chuan launa zongin arirua a thok te chiam lova tlan ngar pa in abemul mola ma se a chang chung lova angoi rengot maya tlong te chuan ava en thina chu tlangwal chuan korwal le ke kordum aha smart takin a in duang zaya engti chuang lovin thatak chuan a chuang ve maya tlong te chuan thian pa tinge ingoi renga tong ve te che tiang rimota om tur ni leinem te a han tia a tong mola ma se chuwe kha a ti chuang lo atlan zela launa chuan aron mantran ta a chan chu agiar thlak tura agiar azu khoya piangin a thian pa ti maila abula thuwe chuan akut chunga ngoi rengin akut vot tak mai chu alo matwe chat zela tlongte ana soidan chuan avo dan chu vura de ang chia hiani agiar ka thlak dona piangin aron khoive zia le ha sia atini ti chuan tuikhur hlua azulei selling bula ka dinganga ka in chhoma yang ati kha in turin adingam ta ozo lo maya selling khodai fem an thlenga in kha tak tak loading an thleng tana kho chung huam chin mani se ina khat ba ka bathlara eng chi le chi lote an lo oma mak deuh mai chu abula thuwe tlangwal chuan englam angai na te vak lo ani che kang alo en deuh na zona chuan abo dai zela thim china aron om le a eng an thlen che in abo le a chu ti reng chuan a oma chu ta zet chuan tlong te chuan a hlavin amang ang ta khop maya ma se hanti vak ngai na chu a om chuang si lo zan rei to ani wangin mi la chu an re thiap to mai si lau tak chung chuan min in siam chet khum vak mayangim min soi sadu mayangim ti ngai changa mit si rel pa in a thei to pa chakin atlan zela nakina chuan thingsul thia khuwa a thleng chhota a thingsula a thian te in bul atlan thlen chuan ading topa rang takin abula lo thu ve pa chu a chuk sana ti chuan a thian te chu a han kai thowa a thian te nen chuan motor chu anwa en vata ma se chumi hun ka re lo te ya chuan mu tur om lovin alo bo man dai mai ani ti chuan aron thudle a hlau to lu tuka wangin kal mai ngam lovin a thian te na chuan enge mochin a ngak ta toba reife a han thuta a thlamon deuh tak nuwa chuan kalle atuma a thian pa chuan a ka ho pui mayang che atia thuilo te an ina tanga koi pia thleng chu a chuan puya engma a om tak lo ba ka a hlau na te alo re ve ta boka tin chutiang zan reya thian te han ti boi ngot chu khokar te a hla tham sia a in thlarunga a thian pa aron chu to don lo ni ang let le mai ro atitlata a thian pa chu a let le ta a ani po chuan engma har sat na tok to lovin tluang takin in a thleng ta ani kan soi to thin angin sarthi hi an thla rangin an thla in lar du ti ania tin chuti anga sarthi na mun rang an soi po aum nual bok chuti ang thil soi sep tam na pol tak chu dul te dai khi ania an motor athi thu thin palian deuina pot thla ti ang reng te an soya khilai mun po khi abul thum han soi ta ila rambuai la ya samurai fula tang
tuna kum som komi chuan dul te daya soi neu atam lai khan alo hreve a ani chuan rambuai lai khan khilai dul te daya khian ka chuti tur kha civil dress in kain thuam to a khata sam rifle le MNF an hanin kap mai kha chu ka tel velo na a an thitam khop mai tun nuwa dul te daya an thil ton le amun mate an han soi hian MNF le Assam rifle ho anin ka hlum treuh na hmun tak kha ani chia mai alo ti ni chu wangin sarthi an lo om to na hmuna thla le akai hnoi lam om du nia an soipo hi ani du hmel ve le ani kami kom pakhat dang thil ton mak ka han soi lenge hei po hi sarathi tho ania atong tu kami kom hi aizol veng pakhata sikul kalin na oma a omna hostel bula chuan step chho thui tak a oma chu step chuan a thlang kong pui a po a zan khat chu ta akal chu a top lam a thlen chhoin mi an re tho boka ti in step atang chuan a bul kora azung tha a zung zo trep to laklo lai takin thanglam atanga ron kalri a hria a han en chuan step lai hol vel atanga mai chetlei rol pakhat samtron ngeu te ron kal chho a muta a mak ati deuh hleka a chan chu step tir lama arun kal chho lai le arun kalri a hresi lova avamak em o step athuya kong pui alang pa hi alani a hilai lai run thleng chu arun kal tran tir po mu in a thoma po hretur kani si a atia ani la chu ala zung laklo na samai si a aom dan hoi zong pa ngaya a om renga chunula chu aron chhozel bokani chuan a vor sela pa le bong in karami kha a phalwang ni hau lovin tleirol chuan aron mu sak ngei mai don si a chu ani tleirol ve bok chuan angai ngam i kho si lo ti chuan zung chungin rem lo chung le posilai takin a in her truaya a zung zo zui ta boka a ki korji parte a hanji fel nuwa an hoi thak le chuan alo om to hau lo alo bo dai mai ni chumi abo chung chu reilo tak ani a second claim te chawani chulaya chuan khoya ma han kalpen na tur aom der box si lo makati e ma wangin anor dein hne na arukin asoya aom dan te apian phung le a in cheina zong a hrila anor dein chuan ngun takin alo ngai thla a soizo chuan engdanga chhang talavin naktu ka thil ka hrilang che atiringota atu khwal over chuan anor den chuan thalak arun la a hei hi ni em atia anin an en phata tang chuan ani ti a hrengal maya o hei hi ni e hei nge hi ni atia chuta anor den chuan thil ka hril mayang che he tlei rol hi a in ok hluma ti in a in ok hlum dan chan chin te chu a soya midang te poin an mu thin thu te a hril zui ta ani ole tun tumatan chuan kan lo du tok le ri photanga ka thu chiarte min lo ngai thak sakawangin inchunga ka lo me